Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, saudara-saudari semua. Jumpa lagi kita di sini. Terima kasih atas kunjungan berulang kali. Juga nge-share, edit, ya. Semoga segala harapan baik kita lebih banyak yang terkabul. Mulai hari ini maupun kedepannya, ya. Segala harapan baik, segala niat baik. Semoga leluhur yang telah mendahului kita selalu dirahmati, dilapangkan kuburnya, didinginkan kuburnya, dijadikan sebagai pintu-pintu surga. Amin. Ya. Selawat selalu kita panjatkan kepada baginda Nabi besar Muhammad Rasulullah SAW. Ya, kita langsung to the point saja. Sehubungan judul konten ini, ya. Orang Minang sedari dulu bak mayat hidup dan bak orang-orang mabuk. Ya, ini alasannya, ya. Di Minang itu sumpah jabatan Pangulu, baik yang bernaskah maupun yang tidak, itu dua-duanya berhubungan dengan mempertaruhkan ayat 30 ayat suci Al-Quran, sebanyak baris di atas, sebanyak baris di bawah. Tetapi realitanya umumnya melanggar. Ya, kenapa bisa melanggar? Karena cuma dipangku tanpa dijalankan. Perintah dilanggar, larangan dilanggar, perintah tidak dilakukan. Ya. Begitu juga ucapan banyak istilah, ya. Inge-inge dahanan kamaimpo, inge-inge rantiang nang kama cucu. Ratu-ratu malah yang mengucapkan tuh yang membuat mode itu. Inyo nama impo, inyo nama cucu. Tambah lo lay beberapa bukti lagi. Selalu mengucapkan maminteh sebelum manyui. Bahkan nalah hanyui bagian tidak sadar. Tuh. Dan selama kogo dari dulu selalu mendahulukan infrastruktur. Mulai dari infrastruktur balai adat, infrastruktur rateh namo budaya, maupun mendirikan musaji. Tetapi apa nanti jadi? Adakah berpengaruh supaya hukum Islam tegak? Adakah berpengaruh kepada saat orang melanggar hukum Islam itu ada yang menghukum, ada kekuatan? Tidak. Baik itu juga masalah sejarah. Sejarah kebanyakan versi. Kalau ambo pribadi ambo lakukan uji kelayakan kepada yang masing-masing punya versi, itu mentah. Kebanyakan mentah. Ayo. Tuh kalau mengenai sejarah, mengenai Menawi mau ditulo lah dari dulu sampai kini. Ibarat batang kayu gadang kecewa di tengah koto, kan? Inyo pun mau ucapan model itu, ibarat batang kayu gadang di tengah koto. Inyo terjebak jo ibarat. Ndak nyo pernah sampai kini go sekali jo do nyo memandang yang diibaratkan de ibarat. Yo. Tuh, anan paling fatal wana. Ratu-ratu langsung mengaku anut ajaran agama Islam. Padonya tahu alun, paham alun, sadar alun, kenal bagainya alun ajaran agama Islam. Jadi sangat wajar. Sangat wajar. Mode orang mabuk, mode mayat idui. Dan ratu-ratu dalam kendali 6 tabiat binatang. Yo, di dalam pribadi masing-masing manusia dari Nabi Adam sampai kini ada 6 tabiat binatang. Kau bahasa Arabnya gua. Saka, sori, kotil, mutawakisi, kaslan, dan zana. Tanya Allah kau ustaz kalau tidak percaya. Maknanya kalau tidak salah itu permusuhan, rakus, pembunuh. Tiga tuh kan? Sampai 56 pamaleh, zina, dan kejam. Itu tabiat. Itu tuh sepakat seluruh ulama tuh mah. 6 tabiat binatang itu ada pada setiap manusia. Jangan dia kecek lombo madu-adu. Ratu-ratu dalam kendali itu. Nyona utna bahasanya go permusuhan jo. Bahasanya go nan bahasa serakah jo. Bahasa pembunuh jo, bahasa keji.
Bahas tu tak zina jo. Ratu-ratu pamaleh. Itih nak banyak. Baanan ka membunuh orang jo. Baanan ka minum darah orang jo. Baanan ka makan daging orang, hak orang jo, ratu orang jo nan kanyo sungkahi. Tu. Sementara binatang sendiri pun inyo ndak sakejam itu bana doh. Ndak seluruh lo binatang model itu tu doh. Binatang sendiri bisa menahan mengendalikan tabiat binatangnya. Coba bayangan. Si manusia data LGBT di Minang tu lebih 20.000 masa nak. Etongan bodohnya saja, caliak lah IO, caliak salon di masing-masing pasar sana tu banyak tu mah. Itu etongan bodoh tu Nah itu yang bara banyak salon. Tak perlu pakai betul-betul data informasi, caliak aja lah surang-surang di titik kota, di titik kabupaten tu. Tak kurang kayak 20.000 tu doh. Itulah tuh. Sedangkan binatang yo ndak namu laki-laki, jantan. Yang jantan mampai jantan doh, coba bayangan. Binatang tuh LGBT itu tahu sana tuh. Jantan sama jantan, pedusi sama pedusi. Itu nanya kerajuannya tuh. Banyak contohnya tuh. Makin mau ucapan pantun sana makin tampak bodoh sana tuh. Karena nan mau ucapan pun kelakuan tidak sesuai aja perbuatan doh. Sejarahnya tuh kelam loh. Makin bagurindam, makin ucapan pantun, makin petata beriti, makin tampak bodoh sana tuh. Malah sana itu istilahnya malah membuka coki surang. Tabiat sana ucapan dalam pantun malah. Jadi nan kini pertanyaannya, sialai nan ka membela nama baik, sialai nan ka membela situs-situs adat, situs-situs sejarah, situs-situs budaya. Berikut siapa nan ka membela nama baik leluhur tu lai. Siapa nan ka mangarajon tauladan baik leluhur tu lai. Itu mengenai leluhur gua. Mengenai awak kini gua sialai nan ka maingeen lah dari dulu sampai kini. Karuh aja kusui aja baru sejarah hukum manawi tersurat dan tersirat. Balik cek lain dan mengakuan nut ajaran agama Islam tu pun bisa dikatakan tak surang Allah aja di Minang tu dan melewati proses kaderisasi dan penyadaran tu doh. Tak peduli kati labai buya. Tu bola tanyo. Malan kalau pakai istilah wak tanyo nyo kan. Atau wak minta ajaran kainyo, tolong bimbing hantarkan 2 kelimo sadat bos teh buya kati ko tu. Inyo sendiri jo tak pernah do inyo sendiri jo tak kajui menengah istilah bimbingan hantaran 2 kelimo sadat. Dan moga dapat di dimaklumi ya. Rukun picayo itu ada 6. Rukun iman namanya kan. Itu landasannya 2 kelimo sadat sana. Kalau indak ada landasan tapi lai mancancang di landasan tapi lai itu mengecek. Landasan kau ndak do. Picayo sana itu kama ka bandehan basandan. Rukun Islam udah itu yo rukun selamat. Ada 5 tu mah. 2 kelimo sadat yo tu mah landasannya. Jadi kama ada balataan sembayang tu. Rukun Islam nan kedua sampai 5 tu. Landasan ndak do. Tapi lain mengecek mamae namanya go banyak bana lo istilahnya tu. Nan bakato bana lalai. Berlawanan tu mah apa yang diucapkan tu berlawanan jalannya kerajuannya bakato bana bajalan luruh dari ma hanya kayak pandai lo mengecek kadang-kadang jalan biasa orang lalu kalau iyo ke jalan yang luruh tahu dulu jalan tu baru bisa ikut bajak jalanan mana luruh asianan pernah sampai kecewa kan anda lo bisa inyo pun tak lo pernah sampai dah. Hanya pandai lo mengecek tu. Sasiak tujuan jalan balik ke pangkal jalan. Nanador sepanjang perjalanan aja mana mengerti dia orang mabuk lah nama orang banyak duit kan. Nanador di pangkal aja ndak sadar doh. Balanya ke balik ke pangkal mana ke balik. Tambah lo mau hukum dia. Apa nak dihukum dia? Sedangkan kadiri aja ndak dia doh. Ndak dianya tu baru sana ayo ndak selaras ucapan tu jonannya maksud doh. Ndak saundiko dah ucapan jonan dimaksud. Ndak lo saundiko lah ia batin. Jadi tidak usah lah apapun penampilan orang aja lah. Jangan terjebak je ucapan manih sabi bia malambai manih bak tengguli itu lah. Ndak masuk tu doh.
Itu ulah menyepelekan kaderisasi dan penyadaran, termasuk menyepelekan bimbingan hantaran. Infrastruktur kau lah para triliun anak buek. Gala-gala iko itu kukuhkan iko itu 100 juta 60 juta kukuhkan penghulu gedung budaya miliaran itu. Nah adat kau jo adat kau. Ibu iko bukan masalah adat loh. Supaya jangan menjadi mayat idui kau kau nang dipikiran caro kini. Supaya jangan jadi mayat idui lai. Supaya jangan nomor derang mabuk. Supaya nan dikecek dan nan diucapkan tuh, nan dibaca, nan ditulis itu dalam keadaan mengerti lagi dia mengerti. Jadi kalau ada orang bertanya, bisa dijawab. Ada orang melakukan uji kelayakan mengenai statement, bisa dijawab. Tapi kalau mabuk aja baru, mode mayat hidup aja baru, apa nang kajaleh sialah jo. Kapa balik-balik je ajaran agama Islam. Kapa balik-balik je pakai di ko itu pakai budaya pakai ndak laku dola bara lamo go. Kalau ndak ambo nama pun di Minang tu sialai. Membuka-buka wawasan tu sialai. Laba inde cubalah ulang video ko lihat ibarat batang kayu gadang di tengah koto kecek orang. Inyo pun mengecek mode itu ibarat batang kayu gadang di tengah koto. Inyo ibarat kau nak cari anyo sangkunya lo dirinya urek ka bakeh tempe duduk tempe bapijak dirinya kecek inyo nang jadi bagian nak kaum kamanakan hanya keceknya lo batang lo bakeh basanda tempe lo inyo anggap dirinya kau tempe basanda dan nak juga menakan kalau teh tu ndak kon bukan masalah lo teh ikon ambo ndak lo mengecek ente cuma ambo iyo mengecekan posisi sana tu kini dalam keadaan bak mayat hidui. Bak mayat hidui dalam kendali 6 tabiat binatang bulu. 6 tabiat binatang tu lah sabuin tadi. Selain 6 binatang tu makanya hidui lah dulu. Jangan mabuk aja lah, boleh sadar jo diri. Dan untuk sadar jo diri itu harus dihiduin dulu dengan program kaderisasi dan penyadaran. Apa je lah mana nang sana pun itu kor sase tu mas sase ndak balandasan barang godo. Lah jale. Entahlah ya. Makanya ambo kecen seluruh sejarawan sejuru adapwan sosialitati makanya berani ambo menghadapi rektor, dosen di bidang ABCSPK adat nampe itu bangkonya ambo itu tokoh-tokoh itu dulu ambo dia pungkang boleh deh kalau dalam keadaan tak sadar tuh sana mode mayat hidup itu amanah negara pun demban ndak jo sadar tuh do kencong palengkong jo tetap ndak do nang sadar ndak dilakukan tuh menzolimi diri surang jo ndak sadar do apalagi menzolimi orang nan dizolimi pun ndak lo sadar tuh do sana. Mode itu posisi jadinya. Sama-sama dalam keadaan sadar sama mode mayat di. Aja nak sana baca lah. Ayat Al-Qur'an kau sampai mati di kutubah-kutubah cara main nak habis kau do. Pantun-pantun iko itu nalamu nang baru. Bisa tu mah. Gala aja bisa dibuat di Padang tu mah. Gala aja. Cuman ibarang kau dalam keadaan mati, dalam keadaan mabuk. Apa nang kajaleh sialah jo. Amar itu. Jadi tolonglah dukung channel YouTube koko. Bagi-bagian jadian judul bahasan nih masing-masing kadai di akademisi. Jadian judul bahasan, koordinasi di lapangan. Kalau dari YouTube kan memang ya ndak bisa diwakili jo tulisan jo video jo telepon ndak bisa do. Akai dana supaya awak duduk merokok dan itu ndak bisa sejam 2 jam 3 jam do. Siapa nang kejadian tokoh pengkader pelanjut nana apa mau sampaikan di kampung itu pilih orang-orang itu. Jadi rame-rame mana duduk do. Alah do lisensi dari ambo lah lulus tuh ke Ambo kan. Alah bisa mah jadi pengkader Ambo kan. Baru inyo dan naik ambo balik akan tahu lah. Ambo ndak do ingin apa-apa di sana.
Dak doga ingin popularitas apa ambo nan perlu dembo apa-apa nan ambo dititahkan ambo dari sedari remaja, sedari ketek tu nan perlu sampai bak mano aka pasti ambo akai bak supaya sampai. Indak jo sana tanggapi ambo do nan muda-mudi ambo ajai, ambo tuju ajai, ambo ajai nyo caro batanyo nan dak kacata yawe dak gae itu. Ambo tuntui nan muda-mudi itu karena ni mamak tu ke ambo kan karena pengulu je datuk nan bersumpah jabatan tu tuntuinya sesuai jabatannya. Poin-poin nan ada dalam sumpah je tu tuntuinya itu tu. Anan ditetap pemerintahan mau itu loh. Nyo bersumpah demi Allah lai tahu jual Quran dak ya. Allah ko berfirman ko mah ya. Aku angkula melanggar firman ko mah ya. Kalau ndak bisa bisu jangan bersumpah demi Allah lai ya. Bersumpah aja lah demi lain. Kok demi setan makanya bersumpah kok demi surang ya. Mengenai sejarah mau ditulo ambo agelo tanyo ndak tajawe. Mau ditujo mengenai maknawi batang kayu gadang tengah koto. Ana nurek limbago matan. Aduh batang kayu tu bau rek limbago matan. Nanyo pandangnya batang kayu kan nanyo pandangnya. Lah jale batang kayu ke petunjuk, samo aja ayat Ibarat kau kan untuk petunjuk, kau perumpamaan kau kan untuk petunjuk. Anyo ndak pernah memandang sekali jo apa nan diibaratkan dek ibarat. Apa nanyo tunjuk ada petunjuk aku kamarah petunjuk aku ndak itu do, ndak kerajuannya ndak jaleh dia itu tu do. Itu buktinya beberapa bukti Minang tu ratu-ratu orang tanpa kecuali penerus kerajaan tapi tanpa kecuali. Lalu mau kecek tanpa kecuali. Kalau ndak nio masuk dalam tanpa kecuali itu telepon ambo 082179045457. Itulah plus WA tu mau telepon. Kunjungi lo Facebook ambo Penghulu Merapa Alam. Ambo asalkan Nagarian Kacang, Tapian Danau Singkarak, Kabupaten Solok, Sumbar. Kini berdomisili di Lampung Kota. Balai, percuma aja sananya. Barang go dalam keadaan mati, barang go dalam keadaan hilang kesadaran, barang go dalam keadaan mabuk, barang go dalam keadaan belum mengerti dan belumlah dimengerti. Apa-apa nanya ucapkan, apa nanya niatkan padahal. Nyo belum kenal bagi ajaran nan cuma ngaku anut manut. Mau itu. Lah ya tu sana. Lah aku nampaknya lah terakhir kok mah channel YouTube ambo. Ambo ndak mengirim-ngirim do lain untuk selanjutnya. Iko aja ambo ulang-ulang mengirim kanya. Sana nang kamu goreng nang kamu edit silahkan. Sampaikan ke tanpa kecuali orang Minang tu. Kayak Penghulu Surang, Kabuya Surang, ketuakan seluruh anggotakan, kecamatan, kabupaten, wali kota, gubernur, Malaysia, Brunei, sampaikan ke sadu-saduanya. Yo lah penuhnya tantangan nambo, imbauan nambo ndak. Lai mengertinya jo isi channel YouTube kok ndak. Masuki channel konten YouTube ambo kana lain. Plus duo channel YouTube sebagai arsip publik untuk lebih cepat mengenal pribadi ambo. Sebagai arsip publik go ada dua channel YouTube 0821 790 sampai 5777 itu nomor WA. Dua channel YouTube sebelumnya adalah Andi Radio Minang. Nan kedua channel YouTube sebagai arsip publik lah Andi Khalifah ABSSBK. Lah itu saja nyo. Ko video terakhir gua ambo nak ngirim video lai. Lah. Jadi sana-sana YouTuber terutama jangan melanjutkan sejarah nan banyak versi itu menjadi isi konten bertambah sase orang denyo soalnya sejarah kau lah banyak versi. Dak do cia layanan tuntas do. Labar-lamo gua do da Penghulu menjenihan meluruskan sejarah aja ndak bisa begini do. Maknawi udah itu lo hukum udah itu lo. Terlampau banyaknya bicara hukum ndak do nak laku hukum gua cia lah do. Lah ya ler sana. Amal itu. Lah cukup lah sekian terima kasih maaf lahir dan batin. Kalau untuk Nagarian ambo aku 9 Penghulu gua ambo kelola gua. Tanggal 7 balai Juni 2008 balai. Kalau usulan untuk Minang tu ya sana ya. Usulan sana Minang tu kaderisasi dan penyadaran ala dari seisu itu ambo ala dari minimal 8 tahunan lalu. 3 kali PP lo ambo tu mambo temui tokoh-tokoh masyarakat adat ibadat budaya Minang tu. Jujurana pribadi, resiko pribadi. Tinggal pulang ke diri masing-masing tapi bala embo maklum juga.
Nyo nak mengerti do, mau kasih embo datang apa pun sampai nyo barang gua sedang mabuk, sedang mati. Sedang mode mayat idui. Kamu maklumnya tuh nyo kalau ndak do menanggapi. Jadi kalau di sana nan pengen idui sebagai manusia, jadi dari orang, dari manusia jadi orang. Daripada mati sase, mode 25 sadat begitu tadi, cuma tuh kama solat ke diarahan yang itu untuk sana pahami aja ya rukun picayo tu ada 6 itu picayo ndak ada nan pebuyek jo kaki tangan tu doh nama orang picayo nyo kalau lah dipebuyek jo kaki jo tangan go ada 5 caronyo tapi kalau caro solatnya cieknya rukun solatnya itu alo jukui rukunnya syarat nama itu rukun syarat go harus 5 dalam ciek perbuatan go ada unsur 5 caro ada 5 rukun, ada 5 syarat. Baru jadinya. Dan kalau jadi di dalam perbuatan itu tidak ada ateh nama solat, ateh nama tidak ada, tapi unsur dari 5 caro selamat dari rukun Islam itu ada dalam ciek perbuatan. Indak dalam ciek percaya doh. Ikulah bicara rukun Islam go, caro selamat. Sedekahnya sana taruh. Berzakat dia taruh, haji je taruh berulang-ulang kali. Itu baru rukun tu, baru caro. Kalau lah ada 5 unsur dalam perbuatan tu tu beko harus dengan nampak metode lo lah, metode syariat, metode torikoh, metode hakikat, metode marifat. Ndak sadang lo tu doh. Dia cek caro syariat jo, dia cek caro torikoh jo ndak sadang nyo. Kalau lah bisa lo sampai caro tadi itu syariat torikoh apa. Itu ndak ada lo namo itu dalam perbuatan do lai. Tapi dalam cek perbuatan ada di dalam tu nilai syariat, nilai torikoh, nilai. Amud itu. Sudah itu tuh kalau supaya nak tinggi lo kadar selai kalian 8 makna. Itu nan bahasa nan salapan tu nan libogo nan salapan. Sudah beko tu hukuman nambah leh, sejarah nambah leh, maknawiyah nambah leh. Di kalian lo 8 go 2. Disempurnakan yo nan 2. Anan 2 ije entahlah yo. Coba lah simak ulang video. Kau lah bisa se sana kasan tapi sa se dak lo bodoh dak lo do. Dungu dak lo do. Kalau orang mayat idui, orang gilo, orang mabuk kan ada makan hukum do. Sio-sio si dagang malang. Lah jale. Salah lo orang mengecek yang bodoh tu mah mengecek entea, mengecek entengak, mengecek yang gade BTB, guru tubuh. Salah lo orang tu. Nyo sana tu dalam keadaan mode mayat idui. Kalau mayat idui nak ada makan hukum bodoh doh, ndak bisa dikeceknya tear, ndak bisa tengak doh. Dipacaruin bagainya ndak kebagai dah nyo tu doh. Amakon yang terjadi di seluruh NKRI orang babuwe, komentar ke komentar, mari orang lah berbuat. Lah cukup itulah dulu sana. Berang sana kambu bokolai. Jadi bupati, gubernur, wali kota arahan dana ke kaderisasi dan penyadaran go. Lah berulang kali jadi bupati, ikut jadi penghulu lah berkali-kali ahli generasi gedung kebudayaan triliunan adolan mangkrak kebagai adolan ndak lah barabi itu. Dado kapal kosong, kapan lu ampo. Ucapan je nadonya perbuatan ndak do. Tapi nan perlu sana sadari wajar mode itu. Karena mode mayat idui, karena masih pada mati. Karena masih dalam kendali 6 tabiat binatang. Alat ditambah lele tu mah selain 5 nafsu mulia, selain 6 tabiat binatang, ditambah lele 5 baleh nafsu yang tertular nafsu setan. Aduh lo masih namo tu mah. Lo kenal diri, barang go mode mayat idui, barang go mati. Jadi arahkan dana untuk supaya idui, supaya jangan mabuk. Kasinan arahan piti. Kalau nak tunggu ialah kehancuran di sana. Likuifaksi negeri tunggu lah, bajalan bateh Tinjolawi itu. Ke dalam lawi saduanya. Anyo bajalan Gunung Talang, Gunung Merapi itu nyo impok sana tu saduanya. Itu teragak lah. Kalau kamu cerita lo pun dan kamu pandang masa depan kau sana tak kajui lo. Itu teragak. Jangan munafik je lah.
Kalau kau mau komentar tuh simak selengkapnya. Ambo sayang ngar sana sadonyo pacaru yang lambo pun ndak bagai deh ambo tu do. Cuma pun ndak ambo malu. Ambo ndak lolo kambo balik cari do. Hah? Nah komentar negatif di channel ambo di akun Facebook ambo ke di Instagram apa. Ndak masalah ke ambo do. Ambo memaklumi sana tu dalam keadaan bone bayar idui. Karena dalam keadaan mabuk. Abalo orang mayat idui orang mabuk kan dikecek bodoh teh ya. Nak ada mungkin. Lah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aku YouTube kiriman ambonan terakhir. Kalau kada sana bagian lah kok. Atau no sebelumnya silahkan share, edit. Tak perlu minta izin doh aja judulnya begitu terserah, tergantung anggapan sana kambo. Itu lagi judulnya. Lah. Maaf aja lah kalau ambo ndak do membaleh sambutan sana, chatting sana apa sikon membari lama aja ambo bisa-bisa channel YouTube kan ambo. Bisa-bisa ambo akan ambo buat channel YouTube baru. Entah setahun lain, entah 2 tahun lain. Nah, jadi ndak bisa ambo melayani chatting buku orang lain, ndak do ambo kiriman baru buku orang lain. Lah, ambo lah maleh kau mah YouTube kau. Ba Facebook bagai ba WA, ba Instagram bagai ambo lah maleh kau. Lah, maaf lahir dan batin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.